Бзиақәа, ахәыҷқәа! Ари сҩыза Лиод иоуп. Мшыбзиақәа! Ари Наала лоуп. Шәааи, аԥсшәа еибыҳәашьа ҳҵап. Ижәдыруама шәара аиҳабы мшыбзиа ҳәа шиарымҳәо? Аԥсшәа еибыҳәараан мшыбзиақәа, мамзаргьы бзиара шәбааит ҳәатәуп. Ҳахәаԥшып. Хәыҷи-дуи ирхаҵгылатәуп. О, ара уабаҟаз? Мшыбзиақәа! Бзиара убааит. Аԥсшәа еибыҳәараан аԥхьа аиҳабы унапы иумҭан. Бзиара убааит. Утәа. Даҽазнык ҳахәаԥшып. О, ара уабаҟаз? Мшыбзиақәа! Бзиара убааит. Утәа. Иҟоуп аԥсшәа еибыҳәара егьырҭ аформақәагьы. Шьыжьымҭан ирҳәоит шьыжьыбзиақәа. Ахәылԥаз хәлыбзиақәа. Харантә иааз уахьцо уаалеит ҳәа иарҳәоит. Ахәыҷқәа, иахьа аԥсшәа еибыҳәашьа ҳҵеит. Лассы ҳаибабоит! Абзиараз!